Быйылгы сааскы халаан республика улахан хорумньуну таһаарда. Онон кыстыкка кириэххэ диэри чөлүгэр түһэрэр үлэни түмүктүүр уонна дьон нус-хас олоҕун хааччыйыы соруга барыбыт иннигэр турар. Бу иннинээҕи сылларга ойуур баһаардара туран эмиэ уустук балаһыанньа үөскүүрэ. Онон бүгүҥҥү таһаарыыбытыгар халаан содулун туоратыы уонна ойуур баһаардарын сэрэтии туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Туһан биэрини көрөҕүт. Биэрини мин Олег Колесов ыытабын. Үтүө кэһэнэн. Баһаар дьыла саҕаланыаҕыттан быйыл ойуур сүрбэ сэттэ баһаары турбута бэлиэтэнэр. Уоту кытта охсуһууга биһиги республикабыт бэлэмэ хайдаҕый? Тырыллар үп тиийэр дуо? Өртөөһүн хаһаайыстыбаҕа туһата элбэх. Хас эмэ сылынан мунньуллубут сэтиэнэх буорахтаах буочука кубулуйан кутталы үөскэтиэн сөп. Ону таһынан сүөһү сылгы аһылыгар буортута эмиэ үгүс. Онон өртөөһүн үлэтин кыраҕытык кэтээн-манаан ыытар хааччахтаммат буолла. Сылгы, ынах сүөһү мэччийэр ити араас инфекция булан ыарыы булан тарханыан сөп. Уот сен ааспыт сирэ ирбэт тоҥо хайдах дьайарый? Баһаар кэнни үөскээбит аппа сиргэ куттала туохханый? Баһаар кэнниттэн нөҥүө сылыгар буоллаҕына уу кэлиитигэр бастакы икки сылларыгар сир алдьаныыта наһаа күүскэ тахсар. Хотугу улуустар халааҥҥа эмсэҕэлээтилэр. Дьааҥы Халыма өрүстэрэ уһуктаннар нэһилиэнньэлээх пууннарга халыйан таҕыстылар. Балаһыанньа билигин онно уустук. Киин Илин эҥэр улуустарыгар бэйэ-бэйэлэригэр көмөлөсүһэн содулу туратыыга үлэ күүскэ барар. Өрүс уһунна халлаан сылыйда да Саха сиригэр аны биир куттал ойуур баһар үөскүүр. Бүгүн сарсыардааҥы туругунан республика сиригэр-уотугар 660 гааҕа түөрт ойуур баһара турар. Ол иһигэр Ньурба улууһугар түөрдэн гааҕа, Сунтаарга 108, Уус Майаҕа 500 уонна Хаҥалас улууһугар 60 гааҕа уот умайар. Баһар умулларыыга парашютнай-десантнай баһаарынай сулууспа 5 алларанан ойууру кэтиир сулууспа 18 үлэһитэ, 71 олохтоох нэһилиэнньэ уонна үс техника үлэлиир. Билигин мин биэрэдэлээх Оксана Устинова сыыппаранан кэпсиэҕэ. Оксана, ойуур баһаардарын туһунан туох иһитиннэриилээххиний, урукку уонна билиҥҥи кэми тэҥнээн көрдөххө хайдаҕый? Биллэрин курдук биһиги республикабыт сирэ-уота хас эмэ мөлүйүөн гектарынан нэлэһийэр. Онон Россияҕа саамай улахан иэннээх регионан биллэр. Ойууру тыыныллахха уопсай 254 мөлүйүөн 700 тыһыынча сиргэ үүнэр, ити республика уопсай иэнин 82 бырыһыаныгар тэҥнэһэр. Онуоха Ойуур фондатын үс көрүҥҥэ араарыллар. Харыстанар ойуур 32 мөлүйүөн 900 тыһыынчага, ол эбэтэр ойуур уопсай иэнин 13 бырыһыана. Туттуллар ойуур 94 мөлүйүөн 800 тыһыынчага. Бу 37 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. Саппаас ойуур 126 мөлүйүөн 900 тыһыынчага үүнэр. Ол эбэтэр ойуур уопсай иэнин 5 бырыһыанын ылар. Онуоха мас уопсай саппааһа 8 миллиард 700 мөлүйүөнтэн тахса кубическай метр диэн суоттанар. 2016 сыллаахха субу кэмҥэ республика үрдүнэн түөрдэн 5, былырыын 62, быйыл сүрбэ алта ойуур баһаара таҕыста. Күөх суугун тыаны харыстааһыҥҥа бу сылга республика хааһынатыттан 305 миллионтан тахса солкуобай, итинтэн икки төгүл элбэх сумма федеральнай бюджеттан угуллан турар. Былырыын уопсайа 780-тан тахса миллион солкуобай үбүлээһин көрүллүбүтэ. Уопсайынан дойду үрдүнэн баһаары умулларыыга үбүлээһини тыырыы табыгаһа суохтук аттарыллар. Ол курдук, үп-харчы ойуур иэнинэн буолбакка, нэһилиэнньэ ахсаанынан көрөн тыырыллар. Итинтэн сиэттэрэн Саха сирэ саамай кыра үбүлээһиҥҥэ тиксэрэ чахчы. Ону тэҥнээн көрүөххэйиҥ. Саха сирин Красноярскай, Хабаровскай крайдары Иркутскай уонна Москва уобаластарын ырыттахха. Холобур, 2016 сыллаахха регионнарга ойуур уотун умулларарга саамай элбэх иэннээх Саха сиригэр саамай кыра үбүлээһин тыырыллар. Оннооҕор биһигиттэн сүүһүнэн төгүл кыра иэннээх Москва уобалаһыгар элбэх суума көрүллүбүт. Оттон күнүстэри-түүннэри уоту умулларыыга сыралаһар дьон ахсаана даҕаны лаппа араастаһар. Күөх сугун ойууру тоҕо салыыр уот обургун аҥардас кыһыл илиигинэн, тимир күрдьэҕинэн кыайбатын чуоккай. Оттон көтөр аалынан үөһэттэн эрдэтинэ кэтээн көрүүгэ, умулларыыга үбүлээһин эмиэ тиийбэт. Ми аҕыс вертолет аҥардас биир чаас көтөрүгэр 205 тыһыынча ороскуоттанар. Күн бүгүн сиринэн сылдьан үлэлиир техника 72 бырыһыана эргэ хаарбах туруктаахха киирсэр. Авиасалааны 90 сыллары кытта 2017-ни тэҥнээн көрүөххэ. 1990 сылларга тустаах хайысхаҕа 31 салаа үлэлиирэ. Уоту умулларыыга сүүстэн тахса авиатехника баара, үс сүүстэн тахса десантник итиэннэ биэс сүүһү кыайбат парашютист үлэлиирэ. Онтон былырыыҥҥы сыл түмүгэ хайдаҕай? Үөһэттэн уоту умулларар соруктаах тэрилтэ бу сыллар устата икки төгүл аҕыйаан билигин 17 буолла. Ааспыт сайын баһаары бохсууга 62 көтөр аал туһаныллыбыта. 83 десантник уонна соччо кэриҥэ парашютист үлэлээбитэ. Оттон күн бүгүн авиабаза техникалара 85 бырыһыан эргэрдэ. Материальнай техническэй база техникэ сылтан сыл мөлтөөн иһэриттэн сэдиптээн кылгас кэм иһигэр уоту саба тутар уустук. Онуоха аны дьон дьалаҕайа, көтүмэҕэ бискэлэһэр. Олег миэхэ кылгастык итинник. Оксана иһитиннэриҥ иһин махтанабын. Биэриибитин салгыыбыт. Бүгүн өссө төгүл сэтэр буоллахха түөт ойуур баһаара билигин турар уонна 25 баһаары умуллардылар. Ол туһунан бүгүн биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ Саха Республикатын ойуурга сыһыаннаһыыларын департаменын сүрүн судаарыстыбаннай инспекторын солбуйааччы Роман Васильевич Мухин. Роман Васильевич, үтүө кэһэнэ. Атын бу баһаары умулларууга миэстэтигэр хайдах үлэлээтилэр уонна анал бригада хурутту олохтоохтор үлэлээтилэр? Торуккутун курдук буоларын курдук эмиэ анал бригада эмиэ үлэлээтэ. Уонна нэһилиэнньэттэн эмиэ күүс көмөттөн онтуга тоһуох табыллыбаппыт. Онон быйыл эмиэ уруккулар курдук нэһилиэнньэттэн эмиэ көмө бар. Оттон быйыл ити баһар дьыла хаалны оттон 29 баһар бэлиэтэммиттен эттибитче ааспыт сыллааҕар ити күтүгүл аҕыйах тиллэр. Ол гынан баран оттон бэринэн кэбиһэр табыллыбат бэлэм хайдаҕый? Так, бэлэм туһунан этэр буоллахха, быйыл федеральный субвенцияттан 226 миллион көрүллүбүтэ эбии, бурукка сыллардааҕар эбии буолар. Ону таһынан 22 ойуур инспектора эбиллибитэ ахсаанынан. Билигин 378 буолан турабыт ол иһин. Оннуттан федеральный авиабаза отделениета бу Дьокуускай куоракка арыллан 65 киһилээх арыллыбыта. Отой Оксана Устинова бэлиэтииригэр сыпарынан кэпсииригэр база эргэрдэ диэн эппитэ дии төһөрүннааҕы? База эргэрдэ, кырдьык, саҥа материальный база уже тутуллуон наада, тонна мебеллерин курдук үп-харчы көрүллүөн наада буоллар. Ити бэйэҥ этерин курдук үп-харчы кырыымчык үлэһит тиийбэт булааччы быйыл хайдаҕый иччоҕуну? Быйыл наһаа туох диэххэ сөптө. Туга Үлэһит үлэһит илии тиийэр. Үлэһит илии оттон тиэрэ боллар бу мобилизованный диэн олата нэһилиэнньэни биһи баһаардар бытыр умуллары бытыр ыңыры хоти пулади. Улиен бу лесной охрана түгэр именно дьон тиийбэт, техника даҕаны эргэрдэ, техника да тиийбэт. Улиен балаһыннаннык. Сөп, Роман Васильевич, бу осенан баһаардар турар төрүөттэрэ туохханы киһи хаамы сүрүнэ туохтан баһаар барар диэн этин сөбүй? Тааттан былырыҥҥы былырыҥҥыны кытта тэҥнээн көрөр буоллахха, былырыын 328 ойуур баһаара бэлиэтэммит буоллаҕына, онтон 70 бырыһыана бу этиҥтэн уонна чаҕылхантан диэн этэ. Онтон 30 бырыһыана тэһин биир баарын курдук хомойуох иһин дьон дьалаҕайыттан эмбит таххатыр. Хем бир дьон дьалаҕайыттан. Дьон дьалаҕайыттан. Быйыл даҕаны оннук. Хим бир оннук бу ыам ыйын ыйдарыгар бэс ыйын хаҕана саҕала саҕалыныта хим бир дьон дьалаҕайыттан таххар. Отон дьон айылҕаҕа сылдьан оччоҕуна хайдах туох быраабыланы тутуһуохтааҕый, саамай сүрүн быраабылаларды? Онто сүрүн быраабылабыт диэн нууччалыы буоллаха нарушение правил пожарной безопасности диэн бар. Биһиэхэ бу постановление правительства Российской Федерации 417 диэн бар. Бу манна этеринен холоро кута уот иен оттор буоллахтарына кинилэр мин полоса диэн оҥоруктаахтар. Холоро улата төгүрүччү күрдьэҕинэн хаһаннар бу костертан бу кута уоттан уот дальше салгыы барбат. Салгыы барбатын курдук гына диэн. Оннуттан биллэрин курдук ити туохтарга ойуур иһигэр иҥин уот оттуохтаахтар мас анныгар инник быраабылалар баалар. Ото холобура бу ойуурга сылдьан уот баран эрэрин көрдөхтөрүн кинилэр бастакы миэрэни тугу ылыахтаахтарый? Кинилэр бастатан турантан туохтаах булуохтаахтар. Уулара бар булуохтаах, күрдьэхтэрэ бар булуохтаах, бэйэлэрин кытта дьаһайдьар. Бастаан хим бир оттон ута бэйэлэрин күстэнэн умуллар атыллар. Оны тэҥэ туох бар. Единая диспетчерская служба диэн бар. Бу манна нөмерге рейнер кинилэр сразу биллериэхтээхтэр, тыллыахтаахтар. Оччоҕуна бу ЕДДС диэн кылгастык эттэххэ ЕДДС уже сөптөөх миэрэни ылан чугас бар баһаарынай группалары уже онно ыытыахтаах. Оторукка дьылларга өртөөһүнтэн элбэх баһаар буолар диэн этэллэр. Онон бу билиҥҥи кэмҥэттэн бу өртөөһүн бобуулаах, онно быйыл бу хаҥаттан бу этэргэ көрүүгэ, истиигэ өттүөххэ сөп диэн буола. Ол туһунан биһиги корреспондент Екатерина Аммосова материал оҥорбута, онуттан үчүгэй көрүөххэ, ол кэнниттэн ырытыахпыт. Үкэр күөх оту тото хана мэччийэн хорҕор муостаах, сыспай сиэллээх, сыһыыга алааска көҥүл көччүйэр, төлөһүйэ уойар кэмэ дьэ үүннэ. Ол эрээри бу ааспыт кыстыкка хайа да улууһу от-мас кырыымчыга кымньыылаата. Маныаха биир үксүн ходуһа мэччирэҥ сирдэрэ өртөммөт буолан кыһалҕаҕа тэптэрдибит диэн сүөһүлээх астаах дьон айманаллар. Саха дьоно көрө дэбитти. Өттөөһүн барбы сиригэр от Барыта 100% көрдөхө күп-күөҕүнэн үүнэн тахсар. Онтон өттөммөтөх сиргэ көрдөхө быыһыгар аҕыйах абына-табына күөх от баар курдук. Уонна оттон ити аҕыйах хонуктаах сылаас күннээх сайыммытыгар бу үүммүт от түргэнник сиргэ киирэн киирбэт. Инньэ гынан буорту буолбут туга уонна онно арааны инспекцияны кытта холбуу үөһэ хаалан хаалар. Онуттан ити сылгы ынах сүөһү мэччийэригэр ити араас инфекция булан ыарыы булан тарханыан сөп диэн көрөбүт. Биир курдук көрдөххө, лаҥха, дулҕа саба үүммүт сирдэригэр кыым ыстаныа эрэ кэрэх. Куурбут-хаппыт сэтиэнэҕи уот обургу биирдэ күлүм гынар. Ол иһин дойду үрдүнэн өртөөһүн булгуччу бобуллар. Ол гынан баран олорон биэрэр эмиэ охсуулаах. Онон мутукча тылла сир көҕөрө илигинэ кыраҕытык кэтээн-манаан туран бэрт сэрэхтээхтик уматыы бу сылтан хааччахтаммат буолла. Оннук үлэ республикаҕа бу саас 26 000 гектардаах сиргэ ыытылынна. Күн-дьыл туругун барытын уратытын учуоттаан туран, тыалын, күүһүн, ойуурга хаар баарын-суоҕун, сииктээҕин, сиигэ-уоҕун барытын учуоттаан туран ити тэрээһиннээхтик ыытыы түмүгэр итинник түмүктэннэ диэххэ наада. Баһаарынай сезон аһылла илигинэ итинник дьаһаллары ыытыахпытын сөп диэн биһи бэйэбит түмүктүүбүт. Бу үлэҕэ сүрүн эппиэтинэһи олохтоох дьаһалталар сүгэллэр. Этэргэ дылы харахтарын далыгар тутуохтаахтар. Аны туран сири-уоту лаҥхаттан, сэтиэнэхтэн ыраастыыр үлэҕэ наука үлэһиттэрэ кыттыһан эрэллэр. Боруобалаан Хаҥалас улууһугар икки сиргэ өртөөн көрдүлэр. Бу кэннэ 3 сыл иһигэр наука хараҕынан ырытан, анааран өртөөһүн олоххо-дьаһахха туох көдьүүстээҕин дакаастыыр санаалаахтар. Паал үлэтэ уопсайынан сүөһү аһылыгар уонна сылгы аһылыгар дьайар буолан, биһиги от хаачыстыбатын, ол аата химическай составын, питательнай сыаннаһын, агрохимическай оценкатын бардын үөрэтэммит, ботаническай составын бардын үөрэтэммит, сыаналааммыт биһиги оттон результаппытын биэриэхтээхпит. Тыа сирин дьонун долгутуон долгутар биир тутаах үлэҕэ хамсааһын саҕаланна, ол түмүгүн күн-дьыл көрдөрүөҕэ. Ити курдук Екатерина Мосова оҥорбут материалыгар оттон тыа дьонун ордук долгутар өртөөһүн туһунан көрдүбүт. Аны биһиги ыалдьыппытын кытта республика ойуурга сыһыаннаһыыларын департаменын сүрүн судаарыстыбаннай инспекторын солбуйааччыта Роман Мухинын бу туһунан ырытыахпыт. Онуттан кылгас реклама кэнниттэн хайаан даҕаны болҕойон көрөөрүҥ, онтон бу туһунан санааны биһиги реклама кэнниттэн бистиэхпит. Биэриини салгыыбын. Биһиги реклама иннинэ өртөөһүн туһунан материалы көрбүппүт. Өссө төгүл биһиги бу өртөөһүн тиэмэтин туһунан ырытар буоллахпытына. Роман Васильевич, ити өртөөһүҥҥэ эн сыһыаныҥ хайдаҕый? Өртөөһүн ылан көрдөххө, бары сахалар сүөһүлээх-астаах дьоммут, онон өртөөһүн биир өттүнэн буолара эмиэ да сөптөөх. Ол гынан баран биһиги головной тэрилтэбит Рослесхоз даҕаны, Минсельхоз даҕаны, МЧСтар даҕаны бу өртөөһүнү закон быһыытынан хайаан бобон тураллар. Дойду үрдүнэн. Онтон ааспыт сылларга холобура маннык тэҥнээн көрдөххүнэ өртөөһүнтэн төһө элбэх баһаар тахсар этэ? Өртөөһүнтэн даҕаны уопсайынан дьон дьалаҕай быһыытыттан уопсайа ылан көрдөххө 30% сыл аайы биир бу ойуур баһаара буола турар. Ити эппитиҥ дии холобур көстүүбүт саҕаланта 70% ити этиҥтэн чаҕылҕантан диэн. Онтон бу билигин дьэ этиҥнэрбит саҕаланыахтара. Онон ити этиҥтэн барар уоту киһи хайдах эмэ гынан харыстыан сөп да, уонна итиннэ киһи хайдах көмүскэниэхтээх? Этиҥ диэн айылҕа бэйэтин көстүүтэ буоллаа дии. Ону киһи хайдах даҕаны харыстанар кыаҕа тоһуоҕун кэриэтэ буолуо. Тоҕо диэтэххэ, эбэтэр маннык мин полоса диэн оҥороллор. Холобура ити холобура туохха кутталлаах быһыы-майгы буолар дии. Нэһилиэнньэҕэ кэлэр. Нэһилиэккэ Нэһилиэккэ чугаһыыр. Оччоҕуна саас уже бу нэһилиэк главалара кинилэр уже туох оҥорбут буолуохтаахтар. Мин полоса, мин разрыв диэни. Оччоҕуна туохтаҕаны куттал уонна хуох. Онтон ордук хуох буолар буолаа дии. Онтон ордук уонна туохпут киһи туга хуох буолаа дии. Оттон эн дьэ билигин түмүккэ Роман Васильевич дьоҥҥо ойуур баһаарын аҕыйатыыга тугу сүбэлиэҥ этэй? Онтон маннык диэн этэр буоллахха, кэнники сылларга аҕыйаата. Дьон дьалаҕайыттан таххыы төһө да аҕыйах аҕыйах да бырыһыанынан буолар иһин кыччаан турар. Тоҕо диэтэххэ нэһилиэнньэ иһин өйдөөн эрэр. Барыттан айылҕаҕа сылдьаллар, шашлык, кустууллар, хайыыллар диye. Ол да буоллар иһин биир бу кутаа уоттарын көрөннөр умуллараллар, ууларын дьаһдьаллар, күрдьэхтэрин дьаһдьаллар иҥин. Онуттан өссө даҕаны өссө хайыырын тухары сүрэлиэхпитин наада булар. Бары сэрэхтээх эрэ Бары сэрэхтээх буолуохпутун наада. Роман Васильевич бүгүн кэлэн дьиэ махтанабыт, уонна тэһи үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Тиргэ дылы ойуур баһаара турбакка үлэҕэ таҕайах буолун диэх. Махтанабыт. Биһиги ойуур баһаара киһи буруйуттан турбут буоллаҕына хоромньуттан көрөн эппиэтинэскэ тардыллалар ол туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Биһигини кытары бииргэ буолуҥ. Физическэй сирэйдэр барыллаан 6 тыһыынчаттан 3 тыһыынчаҕа тиийэ, дуоһунастаах сирэйдэр 120 тыһыынча, юридическэй сирэйдэр 5-тэн 200 тыһыынчаҕа тиийэ солкуобайга ыстырааптаналлар. Ааспыт сыллары көрдөххө маннык 2016 сыллаахха 20 киһи административнай эппиэтинэскэ тардыллыбыта, 70 тыһыынча солкуобай суумалаах ыстыраабы төлөөбүттэрэ. 2017 сыллаахха ойуурга баһаары ыытан 23 буруйдаах 200 тыһыынча солкуобай төлүүргэ күһэллибитэ. Маны таһынан улахан хоромньуну таһаарбыттар холуобунай эппиэтинэскэ тардыллаллар. 2015 сыллаахха 3, 2016 сыллаахха 5 холуобунай дьыала тэриллибитэ. Ойуур баһаардарын биир сүрүн төрүөтүнэн дьон дьалаҕайа буолар, буруйдаахтары булуу төһө уустугуй уонна эппиэккэ тардыы баар буолбута төһө дьайыылааҕый бу туһунан Саха Республикатын прокуратуратын отделын старший прокурорун кытта кэпсэтиэхпит. Бүгүн биһиэхэ Саха Республикатын прокуратуратын отделын старший прокурора Антонина Николаевна Ускеева. Антонина Николаевна, үтүө күнүнэн. Бу дьэ ойуур баһаардарыгар дьон дьалаҕайыттан тахсыыта төһө элбэҕий уонна итини буларга, уопсайынан бу буруйдааҕы буларга төһө элбэх үлэ эрэйиллэрий? Уопсайынан ойуур баһаардарыгар дьону эппиэтинэскэ тардыы бастатан туран буруйдаах дьону булуу бэйэтэ эмиэ уустуктардаах. Ол курдук бу ойуур баһаара тутатына биллэриллэн уонна сойуолаһар үлэ сөптөөхтүк тэрилиннэҕинэ буруйдаах дьоннор иһин көстөллөр. Ол курдук бу 2 сыл түмүгүнэн уопсайынан 47 сокуону кэһэн туран сокуону кэһиини таһааран кинилэр дьайыылара баһаар төрүөтэ буолбут дьоннор көстүбүттэрэ. Олортон 5 киһи холуобунай эппиэтинэһи, 40 киһи административнай эппиэтинэһи эппиэтинэскэ тардыллыбыттара. Ону таһынан биир оҕо сокуоннай сааһын ситэ илик буолан, онно биир киһи өлөн эппиэтинэстэн босхоломмуттара. Оттон чоҕун идинэх сааска хааччах баар дуо холобур эппиэтинэстээх эппиэтинэскэ тардыллыыга? Уопсай сокуонунан көрүллүбүтүнэн хин биир 14 саастарыттан холуобунай эппиэтинэскэ тардыллаллар. Ол курдук Российская Федерация административнай кодексатын 8.32 статьята бар. Онно көрүллүбүтүнэн тустаах дьоннор 1500-тан 5000-га дылы штрафка, онтон тэрилтэлэр 5000-тан 500 000-га дылы кээмэйдээх штрафка ыстырааптаналлара көрүллэр. Онон таһынан Российская Федерация Холуобунай кодексатын 261 статьята көрөрүнэн өскөтүн сокуону кэһэн кини дьайыыларыттан баһаар тахсыбыт буоллаҕына, тустаах киһи 200 000-тан 1 миллиоҥҥа дылы ыстырааптаныан сөп. Ону тэҥэ ыарахан көрүҥнээх холуобунай дьайыыга ол эбэтэр ити статья 4 чаастаах. Онно саамай ыарахан кээмэйэ, накаастабыл ыарахан кээмэйэ 8 сылга дылы көҥүлү быһыыны көрөр. Бу накаастабыл миэрэлэрэ киһи дьайыыта чопчу ханнык статьянан сыаналаммытыттан, онно буруйун кээмэйиттэн көрүллэн ананар буоллаҕа дии. Оттон бу маннык эппиэккэ тардыы киирбитин кэнниттэн төһө дьайыылааҕый, дьон бэйэтин тардынар буолла да? Уопсайынан тустаах органнарынан, прокуратура да органнарынан, баһаартан сэрэхтээх буолуу да тэрилтэлэрин үлэһиттеринэн киэҥ араҥаҕа үөрэтэр, сырдатар, уонна сэрэтэр үлэ ыытыллар. Ол түмүгүнэн холобура чыыппараларынан көрдөххө 2017 сылга түмүгүнэн холобура 27%-тан 20%-ҥа дылы кыччаата диэн дьиҥинэн дьон дьалаҕайыттан буолбут баһаар диэн. Ол эрэн быйыл эмиэ холобура бу кэлин 29 баһаартан 8-а холобура эмиэ дьон сэрэҕэ суох буолуутуттан буолла. Ол 27% уже дии. Оттон сыл аайы Отучча бырыһыан баһаар, үс гыммыт биирэ баһаар иһин биир дьон дьалаҕай сыһыаныттан, сэрэҕэ суох буолууттан буолар. Ол эрэн туох диэн уопсайынан хас биирдии киһи ойуурга сылдьарыгар сэрэхтээх буолуохтаах уонна тус бэйэтэ эппиэтинэстээх буолуохтаах диэн. Ону кыра эрдэҕиттэн холобура оҕолору иитэн ойуурга бэрээдэктээхтик сылдьааһыны, уоту сэрэхтээхтик туттааһыны уонна уоту-күөһү туттан баран сөптөөхтүк умуруоран барааһын уонна үксүн техниканнан сылдьаннар били бэйэлэрэ өйдөөбөккө хаалаллар. Бу алдьаммыт техниканнан иэн сылдьан били уот сардаҥата тахсан диэбит курдук холобура искраттан иҥэн буолар түбэлтэлэр буолаллар аха ходуһаҕа холобура техника иҥэн сылдьар түбэлтэтигэр ону иҥэн барытын көрүнэн сылдьыахха наада диэн. Уонна уопсайынан ити биһиэхэ баһаар үксэ дьон дьалаҕайа диэн ааспыт сылларга холобура охот инспектордар тэрилтэлэрэ суох буолбута, онон хибээстээн били контроллуур органнар аҕыйаатахтара дии. Ол иһин холоро булчуттар иин сылдьар түбэлтэлэриттэн ичи хаскы маҥнайгы баһаардар үксүн онтон буолаллар хомойуох иһин. Ото холобура бу алҕас даҕаны уот турбутун кэнниттэн мин уматтым диэн иһин биир кэлбэтэ чуолкай, ол гынан баран кини ханна эрэ тута биллэриэхтээҕэ буолуо дии бу ойуу баһара турда дии. Онтон оннук түбэлтэлэр эмиэ бааллар, конечно, хөп. Били дьон төһө да сокуон кэспитин иһин тыа дьоно хаха сиэринэн онтон өртөҥүн туһан өртөөһүнү туһанан кэбиһэллэр. Онтукалара холобура уот бардаҕына биир эмит киһи тыллыыр. Үксүн кистээн холобура бэйэлэрин умуруора сатыыллар, потому что сокуон ирдэбилинэн ыстыраап кээмэйин бэйэҕэ тиһиттигит олус ыарахан, ол иһин дьон улаханнык бэйэтэ тыллабыр биллэрбэккэ туохтыыр. Ол иһин кыра да баһаардар улаатан хаалар түбэлтэлэрэ баар. Онтон анаан уматыы диэн бар да? Анаан уматыы диэн холобура бу кэлиҥҥи үс сылга биир оннук түбэлтэ баар этэ. Ол биир оройуоҥҥа психоневрологическай диспансертан тахсыбыт киһи ыарыһах киһи буоллаҕа дии. Уот ойуурга хас эмэ сиргэ уот уматан ойууру уоттаабытын түмүлтэтигэр ол киһи тутуллубута уонна биригэбэринэн именно күһэйэн эмтээһиҥҥэ хуттаммыта. Онто ити бүгүн кэстигэ энеттин ди космомониторинг диэн эмиэ бар диэтин. Ди холура ити үстэн тахса баһар эһиги бэйэҕит учуокка киллэрбиккитинэн өссө ону таһынан эмиэ бар эбит. Хэп урукку сылларга ити космомониторинг бэлиэтээн ыйар термоточка диэннэрэ урут официальный именно уголовно-процессуальнай учетка киирбэт этэ. Онтон кэлиҥҥи сылларга ааспыт сылтан хаҕалаан биһи ону эмиэ учеттуубут. Ол космомониторинг биллэрбит ыраах сирдэргэ именно нэһилиэнньэҕэ куттала суох уонна экономическай объекттарга суоһурҕаабат баһаардар диэн. Ону көннөрү хонтуруоллууллар уонна тарҕамматын тарҕанар эрэ түбэлтэтигэр холобура умуруоруу. Сөп махтанабын Танина Николаевна бүгүн кэлэҥҥин бу курдук бэрт туһалаах иһитиннэрии оҥорбуккар уонна түлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын. Ити курдук санатабын бүгүн биһиэхэ Саха Республикатын прокуратуратын отделын старшай прокурора Антонина Николаевна Ускева ыалдьыттаата. Баһаардар төрүөттэр ойуурга хаһаайынныы сыһыан суоҕуттан диэн өйдөбүл баар. Саха сиригэр ойуур хаһаайыстыбата анал идэлээх исписэлииһинэн 5,5% хааччыллан олорор. Онон республика биир сүрүн кыһалҕата анал үөрэхтээх кадрынан хааччыллыы буолар. Салгыы Софья Наумова кэпсиир. Урукку сылларга маннык идэлээх дьону кафедра иһинэн бэлэмнээбит эбит буоллахтарына, быйылгаттан академия туспа факультет арыйда. Быйылгы үөрэх дьылыгар уопсайа 187 миэстэни көрдө. Күнүскү үөрэххэ 140, кэтэхтэн уһуйулларга 47 устудьуону ылар былааннаахтар. Ойуур тыа хаһаайыстыбатыгар специалистар тиийбэттэрин биһи билэбит. Быйылгы департамент по лесным отношениям отчетунан 83 специалист тиийбэт. Сир боппуруоһугар эмиэ биһи үчүгэй күүстээх специалистар бэлэмнээн таһаарыахтаахпыт. Тоҕо диэтэр, билигин бу тимир суол кэлэр дальневосточный гектар боппуруоһа кытаанахтык турар. Ол иһин биһиги үөрэхпит хаачыстыбатын үрдэтэн аныгы бириэмэҕэ эппиэттиир специалистэр бэлэмниэхпитин баҕарабыт. Академия сүрүн болҕомтону үөрэх хаачыстыбата тупсарыгар уурда. Онон саҥа арыллыбыт факультет студеннарын сир, кадастр уонна ойуур хаһаайыстыбатын хайысхатыгар үлэлии сылдьар улахан уопуттаах специалистар бэлэмниэхтэрэ. Ол курдук биһиги модульнай системаҕа киирэммит Санкт-Петербургтан ыҥыран лесоинженернай уонна бу земельный вопростары үөрэтэр преподаватель Учителлерин олоробут. Тастан тэрилтэлэртэн биһиэхэ эмиэ кэлэн үлэлээччилэр бааллар. Холобура, Авелия Сахаранаттан бар, бар үлэһит уонна геофизикаттан онно тыа ойуурунан дьарыктанар отдел начальнига эмиэ үлэлиир. Маһы таҥастыыр салааҕа тас дойду бастыҥ фирматыгар таҥыллыбыт саҥа оборудованиелары аҕаллылар. Онон студеннар саҥа технологияны туттан үөрэнэллэригэр толору кыахтаахтар. Ол курдук биһиэхэ манна бензомоторный оборудование полный комплект барыта кэлэн турар. Туох садовый, парковый оборудование полностью кэлэн турар. Ол курдук холобура биһи бу бэйэбит да хаһаайыстыбабытыгар туттан оҕолору сыһыаран үөрэхпитин хаачыстыбалаахтык саҕалыахпытын сөп. Онон 4-5 сылынан ойуур хаһаайыстыбатын бакалаврдара уонна магистрдара улуустарынан үлэлии тахсыахтара. Софья Наумова, Семен Семенов. Өссө төгүл үтүө киэһэнэн эһиги туһаан биэриини көрөҕүт. Амма улууһугар 2013 сыллаахха буолбут ойуур баһаардарын кэнниттэн тулалыыр эйгэҕэ улахан уларыйыы таҕыста диэн олохтоохтор этэллэр. Ол туһунан биһиги корреспонденнарбыт ыыппыт материалларыгар көрүөҕүҥ. Амма Аллараа Бэстээх суолугар сырыы тохтоон олохтоохтор үһүс күннэрин хаайтаран олороллор. Улахан алдьаныы Амматтан түөрт көстөөх сиргэ таҕыста. Ол курдук сир ирбэт тоҥо аһыллан, ириэрии саҕаланан, трассаҕа мыраантан уулаах бадараан айан суолугар халыйан түстэ. Алдьаныы 800 миэтэрэни хабан, бүгүн да түһэ турар. Туох даҕаны бу оползень диэн адьахайдаах буолар эбит. Билигин бу үлэлиибит да хин бир отон хин бир оползень суобутар тахса турар. Суол үлэһиттэрэ кэтээн көрүүлэринэн уулаах бадараан өссө түһэн, хас да сиринэн маннык уустук балаһыанньа тахсыан сөп диэн этэллэр. Мантан 500 метр эмиэ суолу быһан баран эмиэ маннык хайа сиҥнэн түстэ. Техникалар үллии сылдьаллар да айас өссө да перспектива хас да сиринэн хайа усуллан киирэр кутталлаах турар. Онно курдук ахтанылар буоллахха, 2011 сыллаахха Амма улууһугар улахан баһаар буола сылдьыбыт ойуур баһаара. Ол 2 сыл тухары сирбит ирбэт тоҥо ирэн, онтон 13 сыллаахха уһун кэмҥэ ардахтар түһэннэр бу 39 километрга Амма Нижней Бэстээҕи иккардынаан холга сирбит суураллан түһэн алдьаммыта. Баһаар кэнниттэн нөҥүө сылыгар буоллаҕына уу кэлиитигэр бастакы 2 сылларыгар сир алдьаныыта наһаа күүскэ таххар. Уонна бу иннинэ Чакыр диэн өрүс уҥар нэһилиэктээхпит. Ол нэһилиэкпитигэр эмиэ шелкопряд туран, холобур дьэ ол мас өлөн, уу ууну туппат буолан, уу боҕо эмиэ дьэ таххан күөллэри толортоон, ол күөллэр тоҕута бараннар ити Чакыры 2 үс сиринэн тоҕута сүүрэн үрүйэ буолан өрүскэ киирэн куппута. Ол содулугар буоллаҕына дэриэбинэ үс аҥы хайдан билин баран турар. Ону буоллаҕына чөлүгэр түһэриигэ үрдээх албах ороскуот бара турар билигин даҕаны. Ити сюжекка көстүбүтүн курдук наука тугу быһаарарын бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит. Ирбэт тоҥу чинчийэр институт лабораториятын сэбиэдиссэйэ Александр Николаевич Федоровы кытта ырытыахпыт. Александр Николаевич, үтүө киэһэнэн. Үтүө Амма улууһугар сир алдьанарын туһунан сюжекка бу иннинэ көрдүбүт. Онон хайалартан оползень диэн түһэн бадарааннаах уу халыйан суол ис суох бүтүннүү бадараан буолар диэн этэллэр. Ити ойуур баһаардарын дьайыыта буолар кыахтаах да? Ити итинник дьайыыттан уруккуттан да бар. Ити ити процесс биһиги туохтан ити оползеннары солифлюксияҥын диэннэр ити барытын үөрэтэбит. Ону буллаана хаамай туга диэн бар муустаах сиргэ ирбэт тоҥ ириитэ онно тиийэр. Уонна буллаана ити хыырга ити халтарыйан хууллан кэлэн түһээһин ити оползень диэн буолар. Ону буллаана итинник сирдэр наһаа сэрэхтээхтэр. Ону буллаана ити ити Аммаҕа буолбут диэн буолбатах. Хахыйырыгар элбэх да. Хо аан дойдуга бартыгар баар итинник. Ону буллаана ити адьахы улахан катастрофическай ити оползеннар бааллар. Аан дойдуга биллэр. Ото биһиэхэ ити Амма да киэн ити адьахы улахан буллаада. Ити төһө улаханнаах буолар икини? Ити Амма киэнэ хастык олох километринэн барбыта диэн истибитим. Ону буллаана Итиннэ боллаан ити, конечно, ити ирбэт тоҥ ириититтэн. Ирэн, аһары ирэнгэ биһэн, били муустаах араҥатыгар тиийэр. Ол муустаах араҥатыгар тиийэн, бэйэтэ буоллаҕына халтарыйан ити халааска курдук маннык түһэн хаалар. Оччоҕуна ойуур баһаардарыттан тутулга хуохта? Хуох. Ити как раз ити причинати итиннэ сытар буоллаҕа. Ойуур баһаардарыгар. Ойуур баһаардара бараннар ити кэрдии эҥин ити барыта итилэр буоллаҕына ити туохтан активизируйдан береллер. Оччо буоллаҕына ити процесстар барыылара өссө күүһүрэн биэрэр. А так көннөрү буоллан холобур ойуур бэйэтэ бэйэтинэн турар буоллаҕына ити итинник буолбат итинник. Итинник буоллаҕына биһи хайдах дьаһаныахтаахпытый? Тугу сөбүлэҥ Итинник итини дьаһайыыга диэн оттон хаамай основное билигин буоллаҕына оттон түргэнник рекультивациялыахха наада. Ол аата буоллаҕына тугун ойуурун олордон чөлүгэр түһэриэххэ наада. Ити чөлүгэр итинник сирдэр түһэллэрэ наада. Тоҕо диэтэххинэ ити итиннэ гымматаххына оттон син биир адьаны кээһэни дальше бара турар. Ото өссө оччоҕуна бу баһаартан туох дьайыы баар буолар? Баһаар ити ити биир оползение диэн буолбатах. Баһаар биһи билигин буоллаҕына бу потепление климата кэлэ турар кэмигэр олох ити баһаар барбыт сирэ, кэрдиллибит сирдэр, шелкопряд хиэбит сирдэрэ, чэ ойуур өлбүт сирэ. Ойуур туох кыайан үүммэт эҥин буолбут буоллаҕына сөп. Оччо буоллаҕына күн хардаҥалара сылаас бүтүннүү буоллаҕына мерзлотаҕа киирэр. Курдары протая туохпут сирбит ириитэ улаатан биэрэр. Ол улаатан биэрэн муустаах сирдэргэ холобур ити бу илин эҥэр эҥин курдук сирдэргэ. Ону буллаҕына холобур ол мууһугар тиийэр. Ол мууһугар тиийэн ол мууһун уулларан ити улахан термокарстен өссө алдьатыылаах процесс бар. Ол процеһы ити туохтуур активизациялаан ону аҕалар. То Александр Николаевич бу Ил Түмэн ирбэт тоҥ туһунан сокуону ылынан турардаах. Онон бу сокуону оҥорууга учуонайдар уонна общественность кытынна 15 киһилээх бөлөх үлэлээбитэ маннык сокуон баар буолара кэм ирдэбилэ диэн этэллэр. Айылҕа түргэнник уларыйар, ирбэт тоҥ ууллара түргэтиир, маныаха сир үлэтигэр, тутууга, атын да хаһаайыстыбаннай үлэҕэ урукку ирдэбиллэринэн туһанабыт. Ол сир билиҥҥи туругун аахсыбат, онон саҥа сыһыан үөскүүрэ тоҕостоох. Мантан иннэ итинник сокуон федеральнай таһымҥа баар буоларын ситиһиэхтээхпит диэн этэллэр. Онон бу Александр Николаевич ити сокуоҥҥа эн туох санаалааххыный? Ити ити сокуонуттан Ил Түмэн ылыммыта олох сөптөөх дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ бу биһиги үөрэтиибит, биһи кэтээн көрүүлэрбит эҥин барыта улахан алдьаныылары көрөбүт. Алдьаны кээһэни сир дойду алдьаныта кээһэниитэ толору элбэх. Ону буллаан ону хайдаарыгынан кыччатыахха наада. Уонна буллаана дьоҥҥо-сэргэҕэ улаханнык дьайбатын курдук. Тоҕо диэтэххинэ ити туох аһаҕас сирдэр итиннэ оһуоба ити туохтууллар. Алааспыт итиннэ киирэр дуу? Алаас итиннэ киирбэт. Алааһыҥ буоллаҕына былыр те 5 6 7 сыл тыһыынча сылын төрүт үөскээбит туохтар алы ландшафттар. Аны буоллаҕына итинтиҥ буоллаҕына деградация хиранана муус ууллубутуттан үөскээбиттэр. Хепте ол анныгар билигин боллон уже мууһа хуох болла, улахан мууһа хуох. Онтон буллан ити таһынааҕы ландшафттар холобур ити ойуурдаах сирдэрбит. Хепте ойуурдаах сирдэрбитин кэрдэҥ эбистэхпитинэ уот баран хааллаҕына, оччоҕо буллаҕына диэтиннэ буллаҕына алдьархай реакция барар. Реакция ону буллаҕына туох баар ити һылыйыы бара турара барыта буллаҕына туохха ирбэт тоҥҥо дьайар. Ол дьайан, конечно, улахан алдьаныы кээһинни туохтуур оҥорор. Ону буллаҕына ити биһиги манна үлэлиир дьоннор, туһааннаах үлэлиир дьоннор ото үөрэтэ сылдьабыт, постоянно үөрэтэбит. Ону буллаҕына, аны буллаҕына ити итинник уларыйыылар буллаҕына бу куруук мин этэ сатыыбын, бу биһиэхэ буолбатахтар. Бу ирбэт тоҥ баар сиригэр практически барытыгар итиннэ бааллар. Онон аан дойду барыта итинни итинник уларыйыылар, алдьатыылар, кээһэниилэр буолалларын көрө сылдьан эмиэ итинник Хайдах тоқтотобут, хайдах кынан буохалыыбыт диэн ити боппуруостар элбэхтэ тураллар. Ону боллаантан ити Ил Түмэн комитет федеральный таһымҥа эмиэ тахсыан наада бу. Эбэһэт таххын наада ити Владимир Михайлович Прокопьев Ил Түмэн туһааннаах комитетин председателэ ити үлэни күүскэ ыыта сылдьар. Ону буллана практически ити ирбэт тоҥноох областар, крайдар бука бары почти кини ити кэпсэтэн кэпсэтэ сылдьар, үлэлии сылдьар. Уон ити федеральнай собранияҕа Госдумадаҕаны ити тахханнар ити үлэни ыыта сылдьаллар. Очо эти сокон сиргэ үлэлээһин регламеныгар igen киирэ булабына көннөрү киһи күнэ олохо хадды жаһана. Да, аны буллаана. Да, туохха барытыгар киирэр, уонна буллаана ти дьон хорох дьон сыыһа өйдүүр, холобур ити аатаңын хот хайдара охрана закон об охране вечной мерзлоты диэн, ону буллаана ким дааны баран ол охраняйды турбат буллаады. Ону буллаана тон хөп төхтүк туһаныахха диэн. Аны буллаана адьанар хирдер нахал бахтар. Ол адьанар хирдери була биһиги үөрэтэммит дьоҥҥо биллэриэхпитин наада. Бу маннык хири тыытар, освойы кынар, дьиэ туттар, эҥин хөптө оҕуруот оҥорор, бааһын оҥорор итинник хирдер олох вообще бу потепление буола турар кэмигэр оннук хатаммат хирдер бааллар. Хөптө ону булланан ону оноттон билигин хайдаар итинник буолан хааллан специалисттер эрэ билэр курдукпут. Ону буллан киэҥ араҥаҕа таһааран олох бу маннык хирдер туттуллуох хуохтаахтар диэн олох ити хокуон холобур биһиэхэ кирдээде. Ону учуонайдар ону хайдах көмөлөөх. Ону болан учуонайдар биһи этен биэрэр буллахпыт. Бу хирдерге Орион бу хирдеригер бу нэһилиэк территориятыгар бу маннык хирдеригер бу маны тугу даҕаны вообще туһанар хатаммат. Ойурдаах хире кердер да хатаммат. Баһар да бары хуохтаах. Олох этинник. Очон электрик тырык сыллы наады курдук эбит. Ну, от этини учуонайдар напрямую хайда үлэлиэхтэрэ. Оннук үлэлэммэт буоллаҕа. Итиннэ сөптөөх холобур ити хокуон хокуоҥҥа хөптүбэһэннэрин хөптөөх тэриттэлэр эгэн бар буолуохтарын наада буолуо баа. Онно олор, конечно, үлэлиэхтэрин наада. Биһи буллаан оттон процесс хайдах барарый, тохтуур ду, тохтообот ду, төһө күүскэ барарый, бардаҕына төһө жатыылаах буоларый. Вот биһиги ол онну үлэлиибит. Аты чон бу эттиң де холобуран сир ирите түргетир курдуктен. Онна чонайдар сахиригер ирбет тоң туругун хайда ханылыгы холобур. А итини туох бар приемнар методтар барата биллеллер. Ити барата киһи биһиги биһигер булады. Тун ученайдар бар билеллер. Оны боллана туох бар билеген боллана ирбет тоң состояние хайдаан эҥэн баратын датчиктар буга бааллар, температурный датчиктар, ирбет тоң төһөйрерин төһө күүскэ барарын көрөбүт, он уонна боллана тугу төһө түргенник хир аджанарый оны эме көрөбүт. Аны була билеген боллана космический хиннимактарынан боллана хылая хайда улар турарый. Аны боллана өссө онно хотчото хуакту космический хиннимактар деметана билеген эти туақтар көтөр терилдер баллар батты беспилотниктар. Ол беспилотниктарынан болланы бәбит көтүтәммит, оны өссө подтверди гынабыт. Итинни методтер элбахтар. Сәу Александр Николаевич мақтанабыт, онуттан өссө дағаны биһи бу темет ула эргиллиэхпит, онуттан бу туһун өссө киһили кэпсэтиэхпит биһи эринебит. Мақтал болун. Биһиги биэрибит тен салгыахпыт, иккис аныгыскы блок төмөкпитер биһиги халан туһунан кэпсэтиэхпит. Эһиги туһан берини көрөҕүт. Саха сиригэр 15 улуска түрдін алтын нэһилиэнэлээх пуун халаан утуттан эмсэҕэлээтэ. Бу нэһилиэктерге билигин чөлүгэр түһэрилэ саҕаланна. Халаантын хорумньуну ааҕыы салҕанар. Ити курдук ханна даҕаны билигин халаан содулун туоратар үлэ күүскэ барар. Тутуу министерствота иһитиннэрэринэн ордук элбэх 476 дьиэ Уус Майаҕа халааҥҥа эмсэҕэлээбит. Амма улууһугар 266, Тааттаҕа 132 олорор дьиэ ууга барбыт. Хаҥаласка 93, Мэҥэ Хаҥаласка 92, Кэбээйигэ 77 дьиэ халааҥҥа былдьаммыт. Уус Алдаҥҥа 4-4, Чурапчыга 4-1, Томпоҕо 18, Намҥа 12 дьиэ ууга барбыт диэн аахпыттар. Барыта сааскы халааҥҥа 5 006 киһи 15 улууска 46 нэһилиэнньэлээх пуун эмсэҕэлээбит. Ону таһынан суоллар, социальнай объектэр эмиэ киирэллэр. Үөһээ Халыма, Орто Халыма, Аллараа Халыма уонна Сүйан улуустарыгар хоромньу ааҕыллар, чуолкай сыыппара тахсыа өссө да эрдэ. Халыма балаһыанньата суһал быһаарыыны ирдиир. Бу туһунан Айсен Николаев ити бөлөх улуустарга үлэтин түмүгүнэн иһитиннэрдэ. Үөһээ Халыма нэһилиэгэр уонна Зырянка бөһүөлэгэр суол инфраструктуратын түргэнник чөлүгэр түһэриэххэ итиэннэ оттук сезонугар кэмигэр киирэр туһугар элбэх квартиралаах дьиэлэргэ суһаллык өрөмүөн оҥорор ирдэнэрин бэлиэтиир. Орто Халымаҕа дамбаны бөҕөргөтөр, кэлэр өттүгэр сыллата ууга барар дьону атын сиргэ көһөрөр сорук турар. Үөһээ Халымаҕа уу таһыма түһэр буоллаҕына, аллараа Халыма балаһыанньата уустугурар. Походскай нэһилиэк бүтүннүү кэриэтэ эмсэҕэлээн олорор, онон сөптөөх миэрэни ылынар ирдэнэр диэн Айсен Николаев тоһоҕолоон эттэ. Сейчас наша главная задача в скорейшие сроки восстановить уже инфраструктуру и оказать помощь жителям, людям, которые пострадали от наводнений. Здесь у нас не должно быть деления на частный сектор, на муниципальный сектор. Все люди должны соответствующую помощь получить. При этом, конечно же, по частному сектору, и Алексей Алексеевич об этом сказал, мы отдельное решение примем. Сюда будут направлены дополнительные силы студенческих стройотрядов, которые будут в первую очередь задействованы. Евгений Михайлович, я прошу, чтобы они были именно задействованы на оказании помощи частному сектору. Потому что частный сектор вот таких прямых крупных каких-то средств от федерального, там, республиканского бюджета пока не может получить. Ити курдук оттон бу сыры түмүгүнэн туох быһаарыылар ылыллыбыттарын уонна Халыма улуустарыгар балаһыанньа хайдаҕын бүгүн биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Өлүөнэ бассейнын уутун управлениетын салайааччытын Иннокентий Андросовтыын кэпсэтиэхпит. Иннокентий Михайлович, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ бу эн Халыма улуустарыгар, хоту улуустаргыттан барытыгар кэриэтэ сылдьан кэллигит, бу ууга барбыт нэһилиэктэргэ онон дьэ дьон хайдаҕый, балаһыанньа онно билигин хайдах буолан турарый? Республика аҕа баһылыгын эбээһинэһин толорооччу Айсен Сергеевич Николаев бөлөҕө бу бэс ыйын 5-6 күннэригэр үс Халыма улуустарыгар сылдьан кэллэ. Бөлөххө кыттыыны ыллылар Саха Республика правительствотын председателин бастакы солбуйааччы, ыксалаах быһыы-майгыга хамыыһыйа председателин солбуйааччы Алексей Владимирович Колодезников уонна айылҕа министрэ Сахамин Миланович Афанасьев, уоннаттан туһааннаах тэрилтэлэр сүрүн үлэһиттэрэ. Уопсайынан быйыл республика үрдүнэн халаан уута сүрдээх ыараханнык ааһа турар. Ааһан иһэр. Чуолаан бу сылдьыбыт үс Халыма улуустарыгар өссө ыарахан диэххэ наада. Онон биһиги бу сааһы быһа бу ууну күнү дьыл кэтээн көрөр гидромет сулууспа, бу биһиги тэрилтэбит бары этэн турабыт бу Халыма өрүс тардыытыгар быйыл хаар хаппааһа 200% нуорматтан үрдүк диэн. Вот, онон буоллаҕына бу былырыын холобура Алаһыай сүнньүгэр ити эмиэ баар этэ. Онон быйыл инник буолар биллэр этэ. Онон биһиги ыйдараммыт үлэни хамнаһыттан тэрийэн ыыппыппыт. Дьэ ол да буоллар быйыл халааммыт уута бу Халыма өрүскэ сүрдээх ыараханнык аанньыр. Ол ыарахана диэн ханнаны диэтэр буоллахха урут уу түргэнник кэлэн барар буолла быйыл сүрдээх бытааннык түһэ турар. Эти ханна даҕаны бытааннык түһэр буолла? Ханна даҕаны ол гынан бу чуолаан Халыма өрүс сүнньүгэр сүрдээх бытааннык. Бу бүгүҥҥү туругу ылан көрөр буоллахпына холобура Зырянка бөһүөлэгэр балтараа миэтиттэн ордук бу критическэй таһымтан үрдүү сырытта. Уонна бу билигин бу бэҕэһээ бүгүн эрэ критическэй таһымтан аллараа барда. Орто Халыма куоратыгар эмиэ балтараа метртэн ордук метр 72 бу критическэй таһымтан үрдүү сырытта. Онон кырдьык даҕаны бу быйылгы дьылга Халыма куораты сүрдээх куттала быһымай үөскүү сырытта. Бу Халыма өрүһүгэр 70 километр аллара куораттан улахан харыы туран, ону ол харыы сүрдээх уһун ыарахан буолан тону туоратарга үс күн барда. Ол түмүгэр бу куорат улахан даамбата Бет нехиде ууну тутта диэн. Ону дьон herге таххан элбэх үлэ куулга бу кумах кутан эмиэ даамба оҥорон онон өрүһүйдүлэр. Оттон билигин онно олохтоохтор чөлүгэр түһэр үлэҕэ туох ордук наадыйаллар быһыылааҕый? Оттон билигин дьэ бу үс улууска уорбут нэһилиэктэргэ уу улаханнык түһэ илик. Дьэ уу түспүтүн кэннэ билигин иннэ бу хотугу туоратар анал бу биһиги исполнительнай дирекциябыт үлэлиэҕэ дии саныыбын, республика исполнительнай дирекцията. Дьэ ол кэнниттэн кини быһаарыахтаах. Билигин бу Зырянкаҕа 309 уһаайбалар хэт тахха дьиэ баран турар. Вот орто халыма биир инни хартына хэт тахха дьиэ. Билигин буоллаҕына дьэ бу уубут халбарыйан аллара Чирскай аллара халыма улууһугар тиийэн Чирскайынан устан Походская ааһан турар. Походскай дэриэбинэтэ дэриэбинэтэ бу халыма төрдүгэр турар бөһүөлэк туох төһүрдээх оттон туундара барыта уу буолан турар. Онон дьэ бу уу түстэҕинэ чуолкайдаһын ыытыллан балай улахан хоромньу тахара болу диэн хэрэйиллэр. Оттон Айсен Сергеевич сылдьан туохха ордук болҕомтотун ууран туох соругу туруорда уонна ордук дьоҥҥо тугу сүбэлэтин? Айсен Сергеевич тон бу сылдьыбыт сирдэргэ баралыгар кинилэр туһааннаах проблемаларын тон билэр буолан уонна ону өтө көрөн үлэлээтэ иһанаатым мин. Ол курдук кини холобура Зырянкаҕа бу дьиэлэр хылтан хыл халаат уутугар бараннар хаҥа дьиэлэри тутуу боппуруоһа көтөҕүллүөн наада диэн туруорда. Онон орто халыма буоллаҕына бу кини бу куораты куорат киин өттүн быыһаабыт бу даамба туругун көрөн онтон кэлэҥэскитин бу даамбаны хатта хоруйга истиэххэ онтон чугулар түһэриэххэ сөп диэн хайысха эмиэ үчүгэй этиилэр оҥортоото. Онтон ханна да буоларын курдук дьон сэргэ бу сертификат боппуруоһа бу өрөмүөн төһө түргэнник ыытыллыай диэн бүгүн күннээҕи вопростар ыйыталлар. Онтон кини мин көрөбүнэн олох чопчу эппиэттэр биэртэлээтэ уонна бу үс халыма улуустарыгар биир протокол оҥоһуллуохтаах диэн быһаарбыттара. Дьэ ол онно барыта киириэхтээх туһааннаах министерстволарын ведомстволарынан хородохтор бэриллиэхтээхтэр диэн чуолкайдаан кини эттэ. Онно олохтоох дьон бу аҕа баһылык бэйэтинэн кэлэн быһалҕаны билсибитигэр эрэх тура ханаады үөскүүр. Тон туох буолай ити ханна даҕаны иэдээҥҥэ түбэспит инник быһыы майгыга бу чуолаан үс халыма улуустарыгар халаан улууттан бу эмсэҕэлээһиҥҥэ мэһэниэхпэр хаамай кэмигэр бараһыгырта дии Онтон ити бэйэтэр этэринэн уонна бу хоруйбуттарын кини маннайгы бу дуоһунаска киирэн маннайгы улахан командировката буолла. Онон онтон биир бастакынан инник болҕомтуурбута мэһэниэхпэр хаамай кэмигэр диэн. Иннокентий Михайлович, эн бу халаан уута хаалыныаҕыттан бу Амматтан хаҕылаан көтүү бөҕөтүн дьон оҥордун, оло бөртөлүөттэн түспэтин да быһыылаах. Онон бу халааны эн быйылгы халааны хайдах аналыгыный? Ити эттиҥ дии бытааннык түһэн. Оттон быйылгы халааны киһи бу кылгас бириэмэҕэ сыаналаан этэрэ уустук диэн этэбин. Тоҕо диэххэ быйыл биһиги бу үлэһиттэрэ күнү-дьылы ууну кэтээн көрөбүт үлэһиттэрэ онтон бу халаан уутун кытта охсуһа диэр дьоннор бары сүрдээх интэриэһинэй хыл кэлэн ааһан эрэр диибит. Ити халааны ыараханыттан даҕаны уонна бу муус хаамыыта, көмүөл хаамыыта эмиэ олус интэриэһинэй барда. Холобура бу Дьокуускай анныгар үнтүрүйбүт муустар үс күнү быһа турдулар дии. Иннинэн бу Хаҥалас уонна Мэҥэ Хаҥалас улуустарыгар бу хас да дэриэбинэ барда. Инни хаһан да буола илик этэ. Вот ити биирэ киһинэн буоллаҕына быйыл өтөрүнэн турбатах сирдэригэр муус харыылар үөскээтилэр. Холобура ити күптэн түөрүн түөс километр аллара өрүс баран иһэн хинньаан хаһыригэр уруккуттан турбат этэ. Өрдөөтө күббэттэн тахаһылааты кырдык тураман бэйэтэ барбыт этэ быйыл буола онно турда. Ону ол элбэх дэлби тэптэрии ыытан бэт нэһиилэ алдьатан турабыт. Аммаҕа буоллаҕына эмиэ бу хоморсунан эмиэ түрүнэн турбатаҕа. Быйыл онно эмиэ уһун улахан харгы туран үрдээх улахан инни хоромньуну үөскэттэ диэн. Онон аны буолла быйыл тэппитин курдук уубут мунньуллан даҕаны бу бэтэрээ өрүстэрбитигэр Ленаҕа, Алдаҥҥа, Аммаҕа онтон бу халыма хаардаах булан олус уһуннук турда. Иннинэн биллэн туран дьон уһун ууга үрдээҕин эмсэҕэлииллэр, этэргэ дылы киһи анаата онуота эрэ түһэр курдук балаһыанньа үөскүүр. Оттон ити халааҥҥа эмсэҕэлээбит улуустарга анал куратордар диэн анаммыттар дии. Онтон хотугу улуустарга ким инни хонтуруолу ыытарый? Оттон биһиги бу бииргэ үлэлиир дьоннор көрөбүт, онон билэбит бу хас биирдии Халаан уутугар эмсэҕэлээбит нэһилиэктэргэ, улуустарга онно бу республика халалтаттан сыһыарылыы дьоннор бииргэ үлэлэстилэр. Кинилэр оннон нэһилиэк дьон-сэргэ балаһыанньатын үчүгэйдик билэллэр иннинэн бу хамыыһыйа үлэлииригэр оперативнай хамыыһыйа үлэлиирдээх көмө буоллар диэн. Онон ити ханыахпар эмиэ үчүгэй быһаарыныы эрдэттэн барана кинилэр дьону эргин кытта билсэллэр, көрсөллөр, онтон хас биирдиигини билэллэр буоллаа ити. Иннинэн ити үгүс нэһилиэктэргэ аналыллыбыт министерстволар, ведомстволар туһааннаах үлэһиттэрэ сырыттылар. Уонна элбэх халайааччы сырытта. Онон хин бир отто контрол бар болар булагыч. Контрол бар, онон бэлэмнэнии үлэтэ бу республика ыксала быһымайгыга хамыһыята бу биһиги хахаһырин территорията Российской Федерацияга хаамай бу хааска халааны уттан биир эмсэҕэлиир улахан регион болар быһыттан элбэх олоҥуталар ол чэрчитинэн барытын бииргэ үлэлээн бу дьоҥҥо хайтары хымнаппыт киһи диэн арыйда хымнаҕастык халаан утаастан диэн үлү хамныһыйдыбыт. Тутуу материалларын таһаҕаһы тиэрди хаһан саҕаланар курдук? Оттон билигин дьэ бары улахан өрүстэрбитигэр туохпут көмүлбүт мууһа хаамай алын кирбиитэ өрүс хаамай алын өттү тиийдэ. Оттон үксэ тахханнар хоту муустаах муораҕа онон буолла билигин дьэ таһаҕа таһыа халыныахтаах навигация официальнай халыныаҕына халханан барыа диэн. Иннокентий Михайлович бүгүн кэлэн бу курдук иһитиннэрииҥ обуккар махтанабыт, онуттан үлэҕитигэр өссө ситиһиилэри баҕарабыт. Биһиги биэриибитин салгыахпыт, билигин Ньурбалар сири нүлсүтүү үлэлэрин туһунан биэриини көрүөхпүт, ол кэнниттэн биһиги халаан содулун туратыыга хайдах туох үлэ бара турарын, илин эҥэргэ уонна киин улуустарга хайдах бара турарын биһиги кэпсэтиэхпит. Онон биһигини кытары хары сырга хабарыйбакка бииргэ буоларгытыгар ыҥырабын. Туһан биэриини салгыыбын, халаан уутуттан эмсэҕэлээбит илин эҥэр киин улуустарга чөлүгэр түһэр үлэтэ кимиилээхтик барар. Иэдээҥҥэ түбэспит биир дойдулаахтарыгар улуус олохтоохторо тута этэрээттэр күүс-көмө буолаллар, бөх ыраастаан субуотунньуктары тэрийэллэр. Уус Алдан улууһун дьаһалтата Чэриктэй бөһүөлэги чөлүгэр түһэриигэ ыҥырыы таһааран, бу күннэргэ улуус тэрилтэлэриттэн, нэһилиэктэртэн барыта 65 киһи кэлэн, бөһүөлэк иһин ыраастааһыҥҥа, кыстык маһын бэлэмнээһиҥҥэ үлэлээтэ. Дьон-сэргэ субуотунньукка биир санаанан бүттүүн көмөлөһөн баһаам үлэ барда. Халаан уутуттан эмсэҕэлээбиттэргэ төһө хоромньу тахсыбытын ааҕар анал хамыыһыйа бэлиэтээһининэн Чэриктэйгэ 34 олорор дьиэ 131 киһи эмсэҕэлээтэ. Маны таһынан Чэриктэй, Өспөх бөһүөлэктэрин иһинээҕи итиэннэ киирии суоллар, үрэх муосталара алдьанан, уопсай хоромньу суумата чуолкайданар. Биһиги Дүпсүн нэһилиэгэ ууга барбат буолан итини билбэппит. Инньэ гынан оттон вообще кинилэри поддержкалаан манна тахсыбыппыт. Онон бөх бөҕө, туох бөҕө диэбиттэрэ. Ол иһин онно хайаан даҕаны бу манна биһиги кылааппыты киллэриэхпитин наада диэн ити эдэр дьоммун миэнэ барыта эдэр ыччаттар. Мэҥэ Хаҥалас Росолода бөһүөлэгэр улуус тэрилтэлэриттэн субуотунньуктаан көмөлөспүттэрэ, улуустааҕы доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрэ, ветеринарнай управление специалистэрэ, Аллараа Бэстээхтээҕи транспортнай техникум устудьуоннара итиэннэ салайааччылара Росолода бөһүөлэгин ырастааһыҥҥа көмөлөспүттэрэ. Ону таһынан улуус ыччата биирдиилээн ыалга сууйуу-сотуу, өрөмүөн үлэтигэр ылсан күүс-көмө буолбуттара. Ыраастыырын ыраастаатыбыт, барытын чөмөхтөөтүбүт, элбэх баай кир кэлбит эбит. Ыраастаныы месячникка бу Рослода бастакынан кэлэммит оттон үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Туох баар күүспүтүн оттон улуус дьаһалталарын кытта, нэһилиэктэрбит халалталарын кытта оттон бу паводогы этэҥҥэ туру этэҥҥэ диэри күүс-көмө буоламмыт бу үлэлэр хамнастары ыытыахпыт диэн эрэллээхпит. Биир бастакына халаантан эмсэҕэлээбиттэргэ көмөлөһө устудьуоннар тутар этэрээттэрэ тиийдилэр. 90 байыас түөрт улууска, Аммаҕа, Чурапчыга, Алдаҥҥа уонна Хаҥаласка үлэлииллэр. Ыччат ыраастааһын өрүмэн үлэтигэр тутууга сылдьаллар. Барыта сайын устата 400-тэн тахса устудьуон халаан содулун туоратыыга үлэлиэхтээх. Билигин биһигини кытта быһа сибээскэ Хаҥалас улууһун Өктөм нэһилиэгэр көмөлөһө сылдьар тутуу этэрээтин салайааччыта Петр Антонов таҕыста. Петр, үтүө күнүнэн ханнык эбиэкэ үлэлии сылдьаҕытый? Өктөм, Өктөм нэһилиэнньэтэ уу аҕалбытынан, уу аҕалбыт тохтор бөхтөрүн ыраастыыбыт, дэриэбинэ иһинэн, уулуссаларынан, дьоннор дьиэлэрин, дьиэлэрин күрүөлэринэн инньэ курдук. Дьон санаата хайдаҕый, төһө көхтөөхтөрүй? Антон көхтөөхтөр аа, диэххэ оттон дьоннорго тиийдэхпинэ үчүгдүк көсөллөр. Антон маны гынан, ону гынан диэххэ биһи гынабыт, көмөлөһөбүт диэ курдук. Үлэҕит билигин да элбэх буолуо. Билигин даҕаны оттон дөссө элбэх, оттон барытын бүтэриэхтээхпит бу бастакы сезоҥҥа. Онтон бүтэрэн иһит диэ курдук үчүгдүк хайыахпыт бөхтөрүн аастыахпыт диэ курдук. Петр иһитиннэриҥ иһин махтанабын уонна эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабын санатабын. Ити курдук Өктөм нэһилиэгэр көмөлөһө сылдьар тутар этэрээттэрин хамандыыра Петр Антонов быһа сибээскэ тахсыһырта. Ыччат дьон-сэргэ ити курдук көмөлөһөн, өрөйөн-чөрөйөн биир санаанан салайтараннар туһаҕа тахсаллара сүрдээх үчүгэй. Оттон бу халаан толуса дуулун туратыыгыны туһаннах дирекция сүрүннүүр. Бүгүн ол тэрилтэн салайааччыта Гаврил Егорович Слободчиков биһиэхэ ыалдьытты кэлэ. Гаврил Егорович үтүө кэһэнэ. Үтүө кэһэнэ. Тиэлдэрхан эбээһинэн толорооччу Айсен Николаев халаантан эмсэҕэлээбит хотугу улуустарга ыһырытта. Онон бу түмүгүнэн улуустарга көмө хаһан оҥоһуллуой? Хоту улуустарбытыгар тан буоларын курдук бу билигин халаан уута өссө да үгүс өттүгэр түһэ илик. Өссө халханан да барыаҕа. Олор алыһы өрүһүссэ кэтэһэбит. Уонна өссө хара уу кэлиэ. Онон кинне билигин ахсаан аагыта бара турар. Дьон ахсаанын, эмсэҕэлэбит дьоммут ахсаанын уонна дьиэлэр уоттар барыларын уонна объектары ааҕа дибит. Онон ити барыллааһын киирбитин кэннэ хамсаналар тахсыахтара. Онон билигин тинне өстө протокол оһоруллуга. Ото уута барыта түсте бидде үлэ барар буолар. Тан билинэн туран уута түстэҕинэ ахсаан ааҕыллан баран үлэтэ барыаҕа. Ити ууга барбыт түрдүн алтын нэһилиэнньэлээх пууҥҥа чөлүгэр түһэриллитэ төһө тэтимнээҕи уонна ордук ханна күүстээх үлэ барар? Тан биллэн туран тинне суол иис уонна энергетика хаһаайыстыбата улахан эмсэҕэлиир бастакы кэмигэр онон бүгүн этэр буоллахпына суолу ииһи бастакы бары өттүн туһааннаах министерство суол ис транспорт министерство кэмигэр оҥордо. Онон бүгүн ити суол ис суолунан иһинэн хааччыллан тураллар. Ити хоту улуустара аахпатахпытына. Онтон уот күөс өттүн этэр буоллахпытына, уонна котельнай хаһаайыстыбаны этэр буоллахпына, коммунальнай хаһаайыстыба министртин бүгүҥҥү иһитиннэритинэн итиннэ эмиэ үлэлэр бара тураллар. Бүгүн уота суох нэһилиэнньэлээх пуун суох. Сибээскэ этэр эбит буоллахпын, тэһибээскэ бүгүн ити Таатта нэһилиэ Таатта улууһугар Чымнаайы нэһилиэгэр ити биир оператор үлэлээбэт. Ата онто атыттарга барарга сибээс үлэлии турар. Онон оттон ити чөлүгэр түһэрии үлэлэрэ итинник халханан барыахтара. Биһи билигин ити эпипи курдук о ахсаан ааҕыыта төһө үп-харчы наадатын уонна симиэтэ биһиэхэ киллэрэннэр ити центр ценообразования ааһа тураллар. Бүгүн биһиэхэ ити испииһэгин биэрдилэр. Уоннаттан биллэн туран тини суругунан түһэриэхтэрэ бүгүннэргэ. Тикэтэһэбит ыксатабыт. Ол түстэ даҕаны биһиги үбүлээн аҕалыахпыт. Биһиттибиттэн киирэммит тиннэ распоряжениены. Онон правительство түттэн тиннэ сөптөөх көмө хаччы барыаҕа. Биллэн туран бастатан туран социальный объекттарбыт, ити оскуолаларбыт, детсадтарбыт, балыыһалар буолуохтара. Уонна тиннэ биһиги үгүс кэмҥэ бу көмүскүүр даамбалар иҥин тутулуннулар, тиннэ үп-хаччы көрдүөхпүт. Уонна та энергетика туох кинилэр тустаах бэлэ тэрилтэлэр үлэлиэхтэрэ. Гаврил Егорович, эн бу халааҥҥа барбыт нэһилиэктэргэ бэйэлэрин да сылдьаҥҥын, онно тиийэ селекторнай мунньахха эмиэ улуус баһылыктарын кытары кэпсэтиигэ дьон-сэргэ ордук бу чөлүгэр түһэриигэ туохха туруорсар эбитий? Баһылыктар дэтиилэрэ, дьон бэйэтин дэтиитэ хайдаҕый? Биллэн туран, бу уттан эмсэҕэлээһиҥҥэ мастатан туран суол-иис күүскэ дьанар. Уонна үгүс нэһилиэктэргэ уот суох буола сырытта. Ити улахан адьыҥалар, хормньулар да таҕыстылар. Холобура, аҥардас биир Элдьикэн бөһүөлэгин сүүс пуора дьанна. Онон ити кини чөлүгэр түһэр дылы бириэмэ бар. Ити атырдьаҕын уон аҕыгар дылы оҥоруохтара итини. Билин тиннэ Элдикаҥҥа Элдикаҥҥа билин уот күөс бириэмэннэй схеманан диэн. Бириэмэннэй схеманан дизеллэр көмөлөрүнэн уонна кабеллэрин бараҕаттан тинэн уоту биэрэн оҥороллор. Хааччыйан уотунан хааччыйан. Онон дьон туруорсуута биллэн туран то бу ууттан эмсэҕэлээбит дьон үпкэ хаччыйан наадыйалара буолар. Уонна чөлүгэр түһэрин үлэтигэр ити биллэн туран строительный материалынан көмө уонна дьиэни холуора элбэх квартирала дьиэлэр ити ремонун оҥорутун боппуруостара тураллар. Ото биһи сайыммыт кылгас, онон дьэ бу кыстыкка киириэххэ диэри баттаһа барыта бүтүөн сөп да, бүтэр да. Тон биһиги дирекциябит 2001 сылтан тинне үлэлии үөрэхтээх. Опыттаах. Да, опыттаах. Оннуттан билигин биһиги бэйэбит эрэ буолбатахпыт. Бу олоор миэстэтигэр улус администрацията, нэһилиэк администрация үлэһэллэр. Биһиги бакаччыны Тулуска ыытабыт. Уонна туһааннаах министерстволэргэ. Онон тинне контрол өттүөр тэрээһин өттүгэр көмөлөһүөхпүт. Онон оттон бары бииргэ үлэлэтэхпит үлэлэр кэмигэр бүтүөхтэрэ. Холор былырын этэрбит буоллахпына былырын даҕаны мен ухалаантан балай эмэ элбэх нэһилиэнньэлээх пууннар бааллар ордук хоту улуустарбытыгар. Онно кэмигэр дьиэлэри чөлүгэр түһэрбиппит уонна бу оскуолалары, спортзаллары бартын кэмигэр киллэрбиппит. Онон быйыл даҕаны ити үлэлэри тэрээһиннэхтик ыытыахпыт диэн эрэллээхпит. Биллэн туран оттон быйыл географиябыт кэҥээтэ. Он тон бу центральный районнарда суол ис бар бир. Онон ите түөрэ төлөни ыытыахпыт тиһаныыбын. Биһиэнэ билигин ите бастыгыта туохпут көмөбүттен үбүнэн хаччынан көмө нэһилиэнньэ тиийдэ. Тоҕус нэһиле тоҕус улууска тинне ураах тахсыбыта распоряжение тинне барытыгар 38 миллион 500 агуан тыһынча барда. Бу аҥардас дьоҥҥо көмө, чааһына дьиэлээх дьоҥҥо. Уттан эмсэҕэлээбит дьоҥҥо, олор это бу күннэргэ хаччылан ыла сылдьаллар. Эти хаччы республикаттан да федеральный Бу республика барын үбэ хаччыта. Так, онтон туран буоллаҕына Дьокуускай куоракка үбүлээһин бүгүн барда. Дьокуускай куорат уокуругар уонна бу күннэргэ распоряжение хас бу уураах тахсыаҕа үбэ хаччыны ыытыы кэбээйи улууһугар. Оттон федеральный үпкэ киирдэхпинэ дьиэтинне хайдаҕай документ ситиитэ ити көмө кэлиитэ хаһан булуой? Так, бу оттон биһиэнэ федеральныйга режим федеральный характер диэн киирии бирге ити гымыйын 14 күнүгэр ити протокол тахсыбыта, оннан билетенне. Онон биһиэхэ бес ыйгыр. Гымыйын 14 күнүгэр. Онон биһиэхэ хокуон быһытынан биир ый бериллер. Онон биһи документацияны белемнәтибит. Онна болланы бүгүн олура бэһэҥи кэминен Айсен Сергеевич Николаев анал хуруга Медведев Дмитрий Анатольевичка барда, бартылысы председателигер. Бәҕэ олор итәһетте чыһыланан, онон тинне он кону күһүнэн биһигити олора федеральный таһымтан үпкачылыктаах дьоммут Сергеевич спехин түһэриэхпит, ити спехи биһиэхэ онно бэлэм ытар. Бүгүн баттанна эмиэ толору буолла 11 улуус киэни. Так, онтон ити дьэ хотуларбытыгар биһиэнэ туохпут суругар иккөһүн биэриэҕэ. Ити икки сатаап курдук көрөбүт. Тоҕо диэтэ өссө да билигин олороллор. Онтон тураммыт дьэ атын хас биирдии министерство бэйэтин отраслевой министерство тахсан үлэлэһэн дьаллар бу ааспыт күннэртэн. Онон ити тиннэ эмиэ үп хаччы кэлиитэр ити сурук бастан туран сурукка дьаһал тахсыаҕа, онон онно үлэлэһиэхпит диэн этэбит. Ота дьон сэргэ докумуоннан ситиитэ хайдаҕый? Тинне холобура биһи бүгүн уутан эмсэҕэлээбит дьоммут тахсаан ити хотуларбытын киллэн туран 5 тыһыынчаттан таҕыста, 5 тыһыынча сүүрбэ киһи. Ичи бар. Онтон туран биһи үбэ хаччыны бу бэйэбит Сахабыт сирин үбүттэн хаччытыттан 11 улууска 2 тыһыынча үс киһи ыытты. Ол эбэтэр үгүс дьоннор документтары хитэ табуох буолан, тинне кэккэ причинэлэринэн пока албатылар. Ол гынан баран тинне үлэлэни ыытабыт, иккис көрүҥҥэ барыахтара. Отон билигин оччоҕуна хоту улуустарга эмиэ ити докумуоннарын барытын ситэрэннэр кинилэр хойутаан курдук болор була дии. Бу бес ыйын 14 күнүттэн гердиэри диэн буллаҕына. Ону кинилэр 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 тинне уохалаантан содула хойутаан хагаланна. Уонна ти биһи сурукпутугар это бастыгы да барбыт сурукка бу кэнниги да сурукка хәрэтэн турар бу биһини бу центральный районнарга бастыгы этапты. Онон иккис түһүмэхпит дьоннор тиһин бир туох биреме берилди. Отече билигин холубура эттибит тем көмөлөһөлчүлэр бэйэлэрин бағаларын өттүлэринэн улуус олохтоохтору да бардылар. Бу мантан тутар этэрээттен тоҕуһун байыас эмиэ барда. Онон че бағалаах киһи бағар инник көмөлөһөн бағалаах киһи бар була ханда бисен сөбү. Оны инник тутар этэрээттер сөбөх буолуктар. Так, отон тине этэрээттер билен туран ти министерствотинен бара турар. Эдерче министр да олоннан бара турар. Оннан осан бағалаах дьоннор таханна бағара билин ити Эхиде биллерагат элбэх туохха бар, акцияда биллеревинне тинне холлура биһиги ити акция түмүгүнэн балайме үп хаччы туох комулун ону таһын гуманитарный көмө миэхепте. Онон оттон бағалаах дьон хаянна бааллар, элбэх киһи элбэх, онон кэлэн кыттыгын. Тоҕо диэтэхпинэ биһи кылгастайыммытыгар дьоммут сиргэбит бу кыһыны көрсөллөрүгэр бэлэмнэ буолуохтарынаада. Көрөлөр сонно түмүккэ бу энник халан утуйрам сагалабыт дьоҥо тугу сүбэлиэҥ этэй? Самы сүрүн. Та бастатан туран оттон кемере ханнык эрэ биришиэнинэн кыйан киирбэккэ хаалбыт бар буолан сөп, оннуттан наһаа тинне уолуйбатыннар. Биһиги тинне общественный юристтер бит даҕаны. Бу биһи бэйэбит тэрилтэбит юриһэ даҕаны, Габышева Сардана Федоровна тинне элбэх методическай көмөлөр оҥоруохтара, оҥордулар даҕаны. Уонна ити дьоннорбутун гор көмө хаччы барыгар син бир үлэлэһэбит. Онон кеме кэллэкиннэрин бир ылыахтара. Онтон тураммыт дьэ бу хаамай туга бар билигин түргэнник бу кылгас кэмҥэ диэни уотура тардаммыт кыстыкка бэлэмнэниигэ. Григорьевич мактанабыт, биэрибитер. Биһиги биэрибит түмүктэнэр боҕомто тиэн мактанабыт.